ndababwire stop ndababwire una emwe n'abari kugimba n'amaso mu kugura uzoruma yikambika emwe Imana namaze kwihamagara narihamagara arabagenda umufumaka kujyana n'ibikeze uwoshe ngo ntawo mufasha niko umugabo bizanura hanze Imana irakukubita igutwika umugere ikopfe rw'inyafunga buzi ntiyihutira guhana kuko yihanye ngo ihora amabuzi ukuruza ibyakozwe na ba sekuru ivuye hasi ntugire rero ngo uno munsi uri gukora ikibi uri kutubuza kwinjira mu gihugu cy'isezerano ngo bibaze ngo bizoheruka Imana irajyana ikarya deni kandi abashaka boca bihana abashaka ubunyene bo kwihana kabisa kuko Imana yavuye hasi gutegereza igihugu cy'amatako mu kigenda kibona turiko turavyubaka ntabwo uzo uwo bizonanira hakuna musamaha ubu muntu wese azafise umureserviste ababwire ivyo nivyo ndiko ndubaka none muri football iyo umuntu arushuka yenda cyamurapasa akunditse ntacyarapasa murero ngiye ekipe iri mu kibuga na ekipe ya reserviste Tano makuru tuyahere mu gisata ca politiki mwari mwejeje kuvyumva mu ncamake umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reveriyano Ndikuriyo amenyesha ko uwo mugambwe ufise umugambi w'uko ibisata bitandukanye by'ubuzi birangwamwo imbonerakure gusa ivyo bivuze kuri wa gatandatu aho uyo mugambwe waruramutse uhimbaza umunsi mukuru wahariwe imbonerakure muri ivyo birori vyabereye kuri stade Ingoma ku mugwa mukuru wa politiki Igitega Reveriyano Ndikuriyo yavuze ko mu gihe uwo mugambi woshirwa mu ngiro byotuma imbonerakure zubahwa aho ziri hose kuri Reveriyano Ndikuriyo umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD. Uyu munsi harageze ko twijukiranya gasange incabwenge zose ari imbonerakure, gasange abahinga bose ari imbonerakure, gasange abaganga bose n'abandi bose ari imbonerakure, gushikaho amakungu uhereye mu bihugu bya Afrika bahindura imvugo kuvyerekeye imbonerakure. Egome birashoboka ko hose bazogira bati imbonerakure zubahwe. Uya Reveriyano Ndikuriyo umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD mu bijanye n'intwaro umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yo badatahura neza ububasha ahabwa n'ibwirizwa shingiro mu bijanye no gufata ingingo kuvyerekeye abaryi biturire ivyo bishikirizwa na Yeremiya Minani umukuru w'umugambwe RDB umwe politike amenyesha ko kimwe mu bituma Evariste Ndayishimiye adashira mu ngiro ivyaba yiyemeje ari uko intwaro y'umugambwe akomokamwo CNDD-FDD ubwayo yubakiye kubiturire Yeremiya Minani arongoye umugambwe RDB. Wumvirije Evariste Ndayishimiye imyidogo yiwe ukumviriza ukuntu aguma avuga yamuhe ibitagenda neza yidoga ukuntu agiye kubikosora hama ntabikore urategera neza yuko Varisito ari umuntu adatahura amabanga ajejwe mu gihugu adatahura inguvu ibwirizwa shingiro rimuha mbere arasa n'umuntu atazi n'ukuntu igihugu gitwaba kuko gukosora ibintu mwene ibi ku mukuru w'igihugu n'akanya gato n'akaravyo ntibisaba kwidoga ntibisaba kuvuga yamuhe bimusaba kuja mu biro akahamagara abahanuzi biwe hanyuma akabahanuza agashaka ingingo zo gukosora ibintu ubwo nyene bica bimera nk'uko nyene kuko ibwirizwa shingiro rinabe muri politi igituma atabikora no kubera ko intwaro ya CNDD-FDD yubakiye ku giturire umutima w'intwaro ya CNDD-FDD ni giturire mbanza nibuke yuko iyi ntwaro kuva mu 2010 iguma ku butegetsi ibikishije umukuru w'amatora ntuba amatora utakoresheje igiturire iyi ntwaro ukibuke neza ni intwaro umugwi w'abantu bari kwisonga y'igihugu bose n'abazi tarimo bashaka ko amatungo y'igihugu yose aherera mu mufuko wabo ibintu bishobora kubishikako udakoresheje igiturire intwaro mwibuke yuko ya hafi karero ka hafi mu 2020 amatora yarabaye mukamusendeze uratsindwa Evariste Ndayishimiye aratsindwa uwo mugwi nyene w'abantu bagize igiturire umutima w'intwaro yabo baca bategeka yuko byavuye mu matora binyigezwa Evariste Ndayishimiye abo mukuru w'igihugu ko ari we yatsinze ko CNDD-FDD ari yatsinze kandi atari ivyo none ibi si igiturire ari igiturire so gutanga amafaranga gusa hari igiturire c'igitsure hari igiturire cyo gukora ibintu gategeka abantu gukora ibintu batagomba gukora kubera ko ari wowe washyize mu mabanga canka bafite ku bushobozi muri buka Evariste Ndayishimiye mu minsi heze nyene
yiyemerera ko yategetse ko muganga Sahabu yahora atwara ibitaro Kira Hospital afungwa none ikisi giturire none ko atari umucamanza yateka ngo afatwe gute yari guteka ko haba amatohoza mugabo ntiyari guteka ko afungwa. Byongeye Yeremiya Minani avuga ko hamwe Evariste Ndayishimiye yoshira mu ngiro ivyo yama yidoga ngo vyoba bisa no gutema igiti yicayeko kubwiwe gukuraho igiturire mu Burundi ngo bisa no kurandura intwaro ya CNDD FDD n'ubunyene. Yeremiya Minani arongoye umugambwe RDB asa n'umuntu yo kurira ku giti ashitse kuri ico giti agaca yikira kwishami agaca tangura kuritema iyo cami arihejeje kuritema acakoroka yari amaze kubona ko ari temwe acakoroka acahagarika. Rero Mariste nawe nyine arazi yuko agiye kugwanya igiturire ngo agwanye bakaboko mu gihugu akura igiturire ruswa yose ayirandurana n'imizi nawe nyine arazi ko ari intwara ya CNDD-FDD yose uciranduka aragerera ahantu akabivuga mugabo we nyine akabona ko bidashoboka agacavuga ati kazimana bivuze arundi nabazize kushatse ko ndiko ndashaka kubakorera neza. Ikintu cyonyine gishoboka burya cotuma intwaro igiturire gihera mu Burundi nuko aboneka intwaro abanyagihugu bitore intwaro idakomotse ku giturire, abarongozi batinya abanyagihugu, abarongozi bakurikiza amategeko, abarongozi bumva yuko bakoze ikintu kidahuye n'amategeko bashobora gushinga imbere yo gutunganya. Mu gihe abarongozi bafashe amategeko bayasubiriza ivyumviro vyabo, mu gihe abarongozi bica bagatema bagatongora bagakora ibyaha byose atawanja wangura igiturire gica gisasira indava mu gihugu. Rero ingorane si giturire, isoko ry'ico giturire ni intwaro mbi, ni intwaro idakurikiza, ni intwaro itagendera ku mategeko, ni intwaro y'igikenye, intwaro icaha kugikora ari bisanzwe mu gihugu. Igiturire kwica n'ayandi mabi yose agenda CNDD-FDD bica bisasira indava. Ivyo Yeremiya Minani arongoye umugambwe RDB habishikirije inyuma yaho Evariste Ndayishimiye asubiriye kwiyemeza ko agiye guhangana nabo bose banyuruza amatungo ya leta hamwe n'abarya ibiturire. Mu bijanye n'intwaro kandi komine Mutambu yo mu ntara ya Bujumbura iramutswa Mustantere mushasha kuva kuri wa gatanu igenekerezo rya 2026 Myandagaro mu mwaka wa 2022. Ridwina Habonimana hakomoka mu mugambwe CNDD-FDD akaba yakoreye mu ngata Jean Pierre Niyongabo yabogojwe mu mabanga yiwe yo kurongora iyo komine mu kwezi kwa Mukakaro guheze ku itegeko ry'umushikiranganje. Mu byajejwe harimo intwaro yo hagati. Jean Pierre Niyongabo yagirijwe kutarangura neza imirimo yiwe hamwe no gukoresha nabi ubutunzi bwa komine. Ridwina Habonimana rero yarayamusubiriye yemejwe ku majwi 11 kuri 18 bagize inama mpanuzwa jambo ya komine Mutambu batoye. Mu gisata c'imibano abanyagihugu bo mu ntara ya Karusi bamenyesha ko baruhishijwe n'intererano z'agasakisaki zo kubaka ikibuga cyo ku mugwa mukuru w'iyo ntara. Abo banyagihugu bavuga ko izo ntererano batanguye kuzitanga kuva mu mwaka wa 2015 ariko gushika ubu ico kibuga kikaba kitaruzura. Eroge Diveremesha mwidonido. Imyaka indwi iraheze bakishwa ku nguvu amahera yitirirwa intererano yo kubaka stade ku mugwa mukuru w'intara ya Karusi. Abo n'abanyagihugu baho bamenyesha kandi ko ubutayatanze ahungabanywa mu bikorwa vyiwe. Ni mu gihe kandi ayo mahera abo banyagihugu bavuga ko batazi igihe bazohereza ko kuyatanga. Abagana bariko bakabitanga bitanu ku nguvu bayatanga kubera igihugu nabo basha nimba igihumbi canke bibiri ashaka imigozi mirabara ugiye mw'isoko canke gusenga canke bamaze atanze ko ikigo stade ariko amarobine y'amazi usanga bamusafira uvuga gutera kare gatatu yego intererano ya stade uko bimeze iko kwezi kandi ku mwaka ubu ariko yatangisha babonye bahejeje kuyatoza ari bashaka bakagenda bakagabagana ibindi bakayakoresha hanyuma bihita bagasubira bagatoza yandi. Abo banyagihugu bamenyesha ko bababazwa nuko ayo mahera batanga adaheza ngo akoreshwe neza igikorwa babwirwa kwagenewe kugira gihere. Uyu munyagihugu akaba adoma ku rutoke abiyita ko bajeje kuzana ibikoresho byo kubakisha iyo stade kuba bazimanganya amahera. Ikibabaza abantu ikindi amahera atozwa mugabo ayakaguye kari muri province